Nyob zoo nawb, hnub no peb nyob xwb peb ua khaub poob noj na. Peb ua khaub poob ntses noj xwb ces peb npaj ua li no xwb na, tsis tau mus tab laj ces tsis muaj ntau yam thiab kuj npaj tau cov kua txob, muab cov kua txob plhawv loj coj los tsau ces mam muab coj los hau ces muab tsuav tau mos mos no. Ces cov no ces yog cov qij thiab cov paus dos loj tuav rau txiv siav rau qij rau dos ho paus dos. Ho cov no kuj yog tauj dub thiab qha thiab nplooj npais khib huj, ces yog ntses. Ces tus no ces yog ntses, ces ntxiv rau qhov no yog nab xib ius, qhov no yog nab mas hov, ces peb tsuas ua npaum no yam xwb na. Ces muab no ces coj mus kib, yuav coj mus kib ces kuv kib laib li cas kuv mam li rov qab thaij rau peb saib dua na. Qhab tos kas kib ces peb kib kom cov qij no tsw tsw qab tso peb mam li muab kua txob kib na. Ces zoo li cov qij no nws twb qhuav lawm ces peb mam li muab cov kua txob no rau. Mas yoog taws xwb no, nej txhob cuam taws hlob hlob na. Nej txhob sib hnyiab thiab. Nab xib ius, nab mas hov. Ces ntses peb no ces nej mam muab rau rau ces nyob ntawm qhov nej nyiam qab meej los tsis meej thiab na. Yog nej nyiam qab meej ces rau peb no kom qab qab xwb, ho rau me me qhab no rau los tau. Ces ua laib cov kua muag npau no ces kuv muab cov ntses os tuav kom mos mos no, ces kuv mam muab cov ntses no rau. Ib co mas lawv tias lawv tsis tuav, lawv tsis nyiam tuav, tab sis mas kuv mas kuv nyiam muab tuav, tuav kom mos mos mam muab coj los rau ces nws thiaj ua txo ces thiaj ntxim qab na. Ces sim no kuv rau ntses rau lawm, ces nws thiaj ua txo li no na yom. Ces yog koj tsis tuav ces nws ua tej thooj tej thooj ces nws tsis ntxim qab na. Ces lawv muab tuav kom mos mos no ces nws thiaj ua txo daws li no na. Tau cov kua qhob poob no ces tsij tag ntws rau kom nws npau xwb ces saj ces nws qab qab tag kev no, qab qab ntses qab qab peb nua ces mam muab coj los hlab noj. No kuv ua me ntsis rau kuv noj xwb vim tias kuv cov me nyuam lawv tsis tshua xis ces lawv noj mij noj qe noj lwm yam lawm. Ces kuv lam ua me rau lub yias no. Ces nws ua txo no ntxim qab tiag tiag li lawm. Ib pliag ua laib hlab rau qhob poob no ces mam muab thaij rau nej saib os. Ces peb ua laib cov kua ces xuaj no yog xuaj es muaj muaj khaum los nas ces peb pais yuav cov qhob poob zoo no coj cia na. Muab hais los yog cov qhob poob qhuav no ces hom no yog hom qab tshaj plaws na. Hom lub kas zoo no ces yog hom qab tshaj plaws thiab noj thiab nws muag thiab nws zoo noj tshaj plaws li na. Ces peb muab tsau laib li no ces, peb muab tsau laib li no ces peb coj mus hau na. Coj mus hau ces dej npau npau lawm ces no ces coj mus hau. rau siav lauj, siav ces muab hlab ib leeg ib taig no na. Peb cov khaub poob na, cov zaub ces yog cov no xwb, peb coj hauv tsev ces muaj tej niag pum hub los dos zaub txhwb thiab zaub qhwv xwb na, tsis muaj tsis ntau. Ces khaub poob ces laib npaum no tas, ces peb yuav npaj los noj na. Ces ua laib li no ces peb yuav los noj khaub poob na. Qab tiag tiag li lauj cov phooj ywg. Ua tau no ces xav xav noj ces kuv pais noj khaub poob los peb mam sib ntsib dua.